الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб дарс ккола кӀиабилеб часть, ще жакъасеб къуялъ балагьалги унтабиги гӀемерал ругел абун. Нилъеда бихьула жакъа къуялъ гӀалам гьаклъун букӀи ва Аллагьас рес гӀатӀилъи цо хӀукуматалъе кьуниги, цо къукъаялъе кьуниги, цо чиясе кьуниги, жал лъугьулелъи жодоца гьеб къусиялде хӀалтӀизабизе Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсухъе: «إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى», – абун, инсан жив лъугьулила къусизе жинда жив гӀатӀилъуде бечелъиялде ккун вихьидалин абун. Суратул Исраалъул 16-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «وإذا أردنا أن نهلك قرية», жиндие цо русу гьалаг гьабизе букӀидал яги шагьар, гьез гьарурал зулмабазе гӀоло, Аллагьасул амруялда нахърилълъунгутӀиялъе гӀоло, «أمرنا مترفيها», жинца гьеб бакӀалда ругел, ресалда гӀатӀилъиялда ругел, амру-иш хъатикь бугел гӀадамазда амру гьабулила Аллагьасе жал мутӀигӀлъиялдалъун, ва гьединанго Аллагь цо гьавиялдалъун, ва гьединанго анбиял-русулал жодоца ритӀухъ гьариялдалъун. «ففسقوا فيها», цинги гъоз байбихьулила, гьеб киналъулго гӀаксалда жал хӀалтӀун фискъу хӀалтӀизабизе, «فحق عليها القول فدمرناها تدميرا», цинги гьезие хӀакълъулила жиндир рахъалдасан бугеб гӀазаб, ва жинца гьелги гьалаг гьарулила тӀубараб гьалаг гьариялъин абун. Нилъеда жакъа къуялъ бихьула халкъалда гьуркьуб гӀисиян кин ине бугеб абун, фасалъи кин ине бугеб абун, ва тӀаде рачӀулел балагьазде нилъеца гӀажаиблъизабизе ккараб жоги щибго гьечӀеблъи, ва Аллагьас зубалаздасан нилъеда тӀаде цогидаб къавмалде тӀаде гӀадинан балагьал рещтӀизаричӀониги гӀараллъун нилъ шукруялда рукӀизе кколеб хӀал букӀиги. Ва гьеб ккола Гьуд гӀалайгьиссаламасул къавм гьалаг гьабураб киниги гьуриялдалъун, СалихӀ гӀалайгьиссаламасул къавм гьалаг гьабураб киниги кутакаб гьаркьидалъун, ЛутӀ гӀалайгьиссаламасул къавм гьалаг гьабураб киниги ганчӀазул цӀадул жодода тӀаде бан, ва гурел цоги-цогидал къавмал Аллагьас жал гьалаг гьарураб киниги. Нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ гӀасилъи гӀаммаб куцалъги хасаб куцалъги, киса-кибего жиб тӀубитӀун, ай жиб ине букӀи. Велъие мисал бусанани, нуеца халабе, жиб-жиб лъагӀалица дуниялалъул рукъуб яргъие хвезабулеб гӀарац ккула 1531 миллиард. Ва гьеб гӀарцухъ нилъеда лъала дуниялалъул рукъуб кавну месед гӀадин жиб гӀуцӀизе кӀулеблъи. Бищун гӀемераб гьеб яргъие гӀарац биччалел чиги Америка ккулелъи, цинги жодор гъоб тавар бичизе кканани рагъал гьаричӀого гъозги телищ? Цо чияс жиндир цо къайи ине кканани, доб къайи улел базарал хӀалтӀизаризе ккулелъидал. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. 600-ялда хадуб миллиард хвезабулеб бу Америкаялъ жиб-жиб лъагӀалие яргъие, Ва гьеб ярагъ цинги дубе гьанибе Африкаялда проблемаби гьарун, дура гьаниб проблемаби гьарун гъоб бичизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъази кколеб жо. Гьединанго нилъ балагьани хъалияби русанани, гьеб хъалияде жиб-жиб лъагӀалица хвезабулеб жо буго 800 миллиард доллар. Дубехунги доб яргъие гьеб ккулан 1531 миллиард доллар. Нуеца халабе, 800 миллиард доллар кӀуйде хвезабулеб дуниялалъул рукъуб букьараб вирус Аллагьас гьабизе бегьиларищ? Цинги гьединан хвезабулеб гъоб гӀарац, гьеб кколеб буго хъалияналъ анлъабилеб бакӀ ккулила, зирагӀа бекьа-бегиялда гьуркьуб анлъабилеб бакӀ ккулилелъ. Нуеца халабе чан ракъуца хулел чи ругел, ва гьеб бакӀалда нилъеца инсанияталде дагӀба балел нилъ рукӀигун цадахъ, инсанасул хӀакъ цӀунизе ккулин абун нилъеца обществоби гӀуцӀулел рукӀигун цадахъ, нилъеда бихьулеб бу 800 миллиард доллар лъагӀалие хвезабизе кканани гьеб жо, образованиеги, гӀакълуги, гӀелмуги, дин бугин абун дагӀба балел рукӀигун цадахъ жал-жалал, жал Аллагьасукьа хӀинкъулин абун, фуланав-фуланав авараг вугин абун, гьебщинаб гӀарац гӀадада хвезаби ракъуца хулел чиги рукӀун, нилъеца логика, гӀакълу абун, гӀакъилал абун керен бухигун цадахъ, кинаб логикаялъул гьесабазде жанибе гьеб улеб? Цинги гьединан хвезабулеб гьеб гӀарцуца жиб-жиб лъагӀалица хулев чи щив вугев абунани, гьеб кколеб буго 7 миллионги 400 азарго чи хулев вуго гьеб хъалиян бухӀиялдалъун жиб-жиб лъагӀалица. Нуеца халабе, гьеб жо кинаб весабазда, кинаб гӀакълуялда гьеб букӀулеб? 800 азарго миллиард доллар кин гьеб хвезабулеб цӀеханани, Никотин ал-ГӀалами абун, никотинил цӀаруда бугеб обществоялъ чӀезабураб къадар гьеб бу, гьев вукӀи халабун, хӀакъикъаталда гьеб Европаялде гьеб хъалиян бачӀиялъе сабаблъун жив ккарав. Гьединанго нилъ балагьанани, гӀаракъи бусе цоги-цоги инсанасул гӀакълу тӀасайинабулеб жо. Нилъеда жиб-жиб лъагӀалица гьелъ хвезавулев вихьула 3 миллион чи, гьеб дагьаб къадар гуро гьеб бугеб. Гьединанго нилъ балагьидал батӀа-батӀиял къануназухъ, дуниялалъул рукъу ругел къаванинал лъулел гӀадамаз жал лъулел ругел. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, Россиялда гьеб къанун гьечӀеб бихьиназ бихьинал рачи, руччабаз руччаби рачи. Папа один, папа два инабун. Цинги нуеца халабе, гьеб низам ракьалда гӀемерисел хӀукуматаз жиб цӀунулеб букӀигун цадахъ жодоца гьелда хӀурият, эркенлъи абун цӀар лъегун, кинаб букӀаниги хӀурият эркенлъиялъул махӀ жиндилъ гьечӀеб инжитлъиялъул гурунани, нуеца халабе, цинги Аллагьас балагь тӀаде биччачӀого телищ? Ва нилъеда лъази ккола гьелдаго цадахъ, общество къуйдаса къуйде жиб чуруклъиялде улеб бугунани, руччабаз жодорго гӀурхъи, бихьиназ жодорго гӀурхъи цӀунулеб гьечӀунани, нилъеда лъала, нилъеца рукъубе тук бачулаго, тук бачулеблъи фаза нолалда тӀад лъикӀаб бицатаб изоляция бугеб, жиги-жуги гьелда гӀунчӀечӀо тӀасанахун шланг биччала хасаб нагагьлъун замыкание кканани цӀа кколареб. Ва гьеб куцалъ нилъеца гьеб бачула патроналде, Гьединан цӀунула нилъеца нилъер мина, мулк, ватӀан, нилъер гъурщида цӀа ккечӀого букӀине. ШаргӀалъ гьебго жо цӀунула бихьинчиясдаги чӀужугӀадамалда гьуркьубги. Жал кӀиялго рукӀине кӀиябго бер гӀадинан жал цадахъ ругел, амма цоцазда жал рихьуларел. Дибирас магьариги лъун яги тухумалъул рагӀи чӀарав чияс магьариги лъун кӀиябго рахъалдасан нугӀзалги, вакил гьарурал чиги кӀиябго рахъалдасан мухӀканлъи гьабун, журналалда цӀарал хъван, печать чӀван, тасдикъ гьабун, гьединан букӀин нилъер умумузул цебе букӀараб гӀадлу-низамги тартибги. Гьеб ще, щегурелъидал обществоялда гьуркьуб семейный журагъура ккечӀого букӀине, лъил щиб рехъен, лъил щиб хӀайван абун лъалареб махалъ, нуеца халабе кинаб ферма букӀулеб гьеб русдал, кинаб низам-тартиб букӀулеб гьеб русдал, хӀайваназул рахъ бусанани, инсанасул рахъ кин букӀинеб, нилъеца гьеб низам цӀунулеб гьечӀунани. Гьелъ нилъеда лъази ккола Аллагьас Къуръаналда жаниб, малаикзабаздехун вуссун жинца абидал 30-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة, дуца абейла, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас малаикзабаздехун вуссун жинца абидал: إني جاعل في الأرض خليفة, жинца ракьалда жиндирго рахъалдасан халифа гьавизе вугин абун. Гьелъ инсан гьев кколаро Аллагьас инжит, гӀодовегӀан гьавурав чи. Гьев ккола Аллагь цогидал хӀайваназда гьуркьусан гӀакълу кьун, лъай кьун кӀодо гьавурав чи, жеги-жоги жиндир рахъалдасан Аллагьас рисалат битӀун, анбиял, русулал ритӀун жив тӀувитӀарав чи. Гьелъ дуца абейла, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца жиндир рахъалдасан халифа гьавизе вугин абун. Цинги малаикзабаз щибил абула: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Малаикзабаз абунила: нужер дуца, БетӀалла, гьеб ракьалда чийищил гьавулев вугев, гьеб ракьалда фасалъиги жинца гьабулев, биялги гӀодор ретӀулев, жакъа нилъ ругеб ахӀвал-хӀал гьеб ккола. Кирехун баланиги гӀодулел ятимзаби, кирехун баланиги ракъарал мискинзаби, кибехун баланиги фитна-фасалъи, гӀатӀилъиялда ругел унтабаз къакъалел, захӀмалъиялда ругел ракъуца къакъалеб, инсанасе аваданлъи, рахӀат жинди лъечӀеб заман. Малаикзабаз гъоб абураб бугин, тафсиразда хъвалеб бу, цебехун Аллагьас ракьалда бижараб махлукъаталъ гъоб гьабиялъ, дозго гӀадинан гьез гьабизейищ гьев халифа дуца гьавулев вугев абун. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك, нижеца дуе тасбихӀ-такъдис гьабулевги букӀун бугеб хӀалалъ, Аллагьас абунила: قال إني أعلم ما لا تعلمون, жинда лъалила нужеда лъалареб жо. Ай нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда вахъизе Аллагьасе бокьидал, гьединанго жив ритӀухъ гьавулел лагъзал ракьалда рахъизеги бокьидал, Аллагьас ракьалде авараг Адам гӀалайгьиссалам витӀана, гьелъие асбабал рекъезарун, ва нилъер аварагги гьавуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаниги анбиял-русулазул хириявлъун, ва нилъ гьесул уммат нилъ рукӀине кколел кидаго нилъеца шукру гьабулелъул. Гьелъ Аллагьас тӀаде риччалел балагьал, гьеб ккола цуяб рахъалдасан балагь бугониги, цуяб рахъалдасан нигӀмат. Нилъеда лъази ккола, вехьас хадуб тӀил речӀчӀаниги хӀайваналда, гамачӀ речӀчӀаниги, доб букӀулеблъи доб хӀайван кьуру рагӀалде улаго доб нахъ буссиялъе жинде гьабулеб ишара. Гьелъ балагьал, гьеб ккола Аллагьас тӀаде риччалел жиндир лагъзал жинца кантӀизариз. Адаб-малъиялъул Аллагьасул рахъалдасан бугеб тагӀзир жиндир лагъзадерие, Эбел-инсуца кантӀиялъе лъималазул гӀин кьурун тамихӀ гьабулеб киниг. Ва амма бугеб унти ккула, доб гъафуллъиялда ругел гӀадамал щиб Аллагь тӀаде рещтӀаниги жал кантӀунгутӀи, дол церехун рехсарал къавмал гӀадинан, СалихӀ гӀалайгьиссаламасул къавм самудал, ва гьединанго ЛутӀ гӀалайгьиссаламасул къавм, ва гьединанго ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул къавм, ва гьединанго Къарун, жив бечедасан бечедав жив вукӀарав, амма Аллагь живги жиндир кинабго боцӀи-мулкги ракьулъе тӀерхьизабурав. Гьелъ нилъеда лъази ккола, балагьал нилъеда тӀаде рещтӀараб заманаялъ нилъ кире руссизе кколелан. Бищун тӀоцеве чи вуссизе ккола Аллагьасде. Нилъ кире руссула, хехго маскӀабазде руссула. Нилъ кире руссула, хехго ханжуцӀаналде руссула. Нилъ кире руссула, цоги-цоги дунявиял асбабазде руссула, дол дунявиял асбабаз гурелъидал доб балагь чӀезабулеб, доб балагь чӀезабула, доб балагь тӀаде биччарав Халикъ БетӀергьанас. Гьелъ нилъ руссизе ккола доб балагь биччараб бакӀалде Аллагьасде, ва Аллагьасдехун руссун нилъеца хӀели гьариги гьабизе ккола, фикъгьиял тӀухьдузда жаниб нилъеда малъулеб киниги салатул истискъа, цӀад гьариялъул как кин балеб абун, лъимал рачун, руччаби рачун, херал рачун, жиги-жуги хӀайванал рачун, ретӀел гӀакса сверизабун, Аллагьасда цебе хӀели гӀуди нилъ рукӀине, нилъеца нилъерго загӀиплъи Аллагьасе загьир гьабулелъ. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ХӀикамалда хъвавухъе, «Аль-факъату бустӀул мавагьиб», инсанас жиндир гӀажизлъи Аллагьасе загьир гьаби. Аллагьасдехун жив вусси, гьеб бугила Аллагьасул рахъалдасан инсанасе щулел магӀнавиял асарал щвеялъе кколел асбабал. Гьеб сурату Юнусалъул 107-абилеб аяталдаги рехсулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ин ямсаска Аллагьу бидуррин», Аллагьасул рахъалдасан дуда захӀмалъи-къварилъи щванани, «фала кашифа лагьу илла гьува», Аллагьас гурунани гьеб дудаса нахъе бусуларила, гӀицӀабуларила. «Ва ин юридка бихайрин», дуе Аллагьасдасан, Аллагьасе дуе лъикӀлъи гьабизе бокьанани, «фала радда ли фадлигьи», Аллагьасул фазлу цӀуб нахъ чӀвазе кӀолев чи щивго гьечӀила. «Юсибу бигьи ман яша», Аллагьас гьеб жиндие бокьарав чиясе щвезабула, «мин гӀибадигьи», жиндир лагъзадеридасан, гӀатӀилъи букӀа, къварилъи букӀа, бокьараб букӀа, гьев Аллагьасул амру иш нахъ чӀвазе кӀолев чи дуниялалъул рукъов вукӀуларо. «Ва гьувал гъафурур рахӀим», гьев Аллагь вугила жив мунагьал чурулев, жив гурхӀулев абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Нилъ Аллагьасде русси, нилъер умуму руссулел рукӀараб киниг. Амма гьел балагьазе гӀемерал асбабал руго. Гьелдасан ккола гӀадамазда мунагьал жал мунагьаллъун рихьунгутӀи, жакъа къоялъ бугеб унти гьеб буго. Гъибат гъибатлъун бихьуларо, гьеб лъугьула цо гӀадатияб жолъун. Гьединанго мацӀ мацӀ гьеб гӀадатияб жолъун. Бихьиназул, руччабазул гӀаврат цебе рехараб гьеб лъугьула гӀадатияб жолъун. Жиги-жуги гьелда цӀар мода абунани, щиб къватӀиб баккизабунаниги гьеб лъугьула ай жиб нухдавулеб жолъун. Гьединанго даимлъи гьелда, гьединанго квешлъи гӀадамаз тӀатун жиб хӀалтӀизаби. БухӀулеб хъалия нухбакьулъ бухӀичӀого, мунагьалдаса нечун тезе кӀолеб гьечӀониги, лъималазда цогидазда бихьулареб бакӀалда вахчун гъосгъоб бухӀизе, лъица гъов гьукъун вугев гъосгъоб тулеб батичӀун. Амма нухбакьулъги эхетун цӀана къватӀибе Мальборо. Бусун бухӀана цинги хасго кӀалккун муцӀалъ кӀалккурал жинда сверухъги. Яги кӀал ккун муцӀ гьечӀунани, Ражаб-ШагӀбаналъул муцӀазги чангиял кӀалал ккурел рукӀулелъидал. Ва гъосда гъоб гьединан ще, дир диналъул вац, гьеб абулев чиги вахъулев гьечӀунани, абизе къварагӀанани, кинасго дибир тӀамулевги вугунани, цо русулъ цо хӀелеко букӀулеб киниги, кинабниги, цинги сверухълъиялда бугеб хӀелквазулъ багъизабун бидухъ базабулеб. Гурищха? Жив-жува жинди-жиндир бетӀерги цӀунулеб бугунани, тӀаде бачӀулеб балагь гӀаммаб куцалъ бачӀинарищ? Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан, ЮшагӀ гӀалайгьиссаламасул заманаялъ букӀараб гьесул къавм гьалаг гьабизе Аллагь Жабраил малаик витӀанил. Гъов нахъвуссанила бетӀаллагьин, ва 100000 чиясул 60 квешав, 60000 квешав, 20000 лъикӀав вугин, гъов лъикӀав кинин гьалаг гьавулев абун. Аллагьас гъосдехун абунила, гъов лъикӀавги гъозулъго рекъун вугин абун. Соучастникха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Жакъа нилъер тухумалда анашист вихьанани, тухумго щейне бегьуларев гъосухъе магӀу гьабизе, метерсейисал гъов больницала хвезехъине вугунани операция гьабун, киналго эхетулагури центральный больницаялда цере, доб Москвалда мавзолеялда цере солдатал гӀадинан цо кӀудияв хъала бахъулев чи киниги, яги Израил малаик нахъ чӀвазе рачӀарал чи киниги, яги гъува вугев тухтерасе кӀвара-кӀвараб гӀарац кьезе къасдалда. Жакъаго бегьуларищ гъоб гьабиз? Гьеб буго нилъее кӀвар гьечӀолъи, нилъер гъират гьечӀолъи, гьеб мехалъ рес гьечӀо Аллагьас гӀаммаб куцалъ балагь Аллагьас тӀаде биччачӀого. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Жакъа нилъеда бихьула гьеб квешлъи, бахчун жиб гьечӀеблъи, гӀаммаб куцалъ жиб халкъалда гьоркьоб жиб тӀибитӀун ине букӀи. ГӀадамазда гьарулел зулмаби, гьел зулмабазул бицанани, нилъеца многосерийный сериалал гьаризе ккола, бищун гьитӀинаб даражаялдаса бищун кӀуделде щвезегӀан. Бищунго дугӀа къабулав чийин абула, нухда вугев мусафирги ва гьединанго гьесдаго релълъун унташукълъиялда вугев чиги. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз абулеб букӀараб рагӀи, жал бищунго хӀинкъулеб жо кколила айтамазул квераздасан, радакьеги рахъун доз квешаб дугӀаги гьабун балагь тӀаде рещтӀиялдасанин абун. Гьеб букӀана цере рукӀарал жиндасан хӀинкъулеб букӀараб, жакъа нилъее гӀарац щванани щибго ургъел гьечӀеб жо гьеб зулмулъун гьеб букӀулареб, гьеб букӀулеб инсанасе культурно тӀаде бачӀулеб жо. Культурнох. Гьелъ гӀемер-гӀемерал мисалаби руго, рачизе бегьулеб анани неца нужее сурдуйнагӀан рачизе рукӀарал, кин Аллагьас гъоб буцӀцӀи гӀадамазул чурараб абун цунигияз гъолдасан, я жодоцаго, я лъималазул лъималаз пайда, цинги баракатги гъолдасан бусичӀ. Гьединанго балагьал тӀаде рещтӀиялъул сабабаздасан ккола гӀагарлъиялда гьоркьоб къутӀел гьаби. Нилъеда бихьула къуйдаса къуйда гӀагарлъи чучлъун улеб букӀин. Цебе русулъ, русу ахада вукӀарав русулъа чиясда гьоркьоб бугеб рукьи жакъа яц-вацазда гьоркьоб хутӀичӀелъ. Сунца гьеб? Рыночная экономика. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис ккола имам АхӀмадица бицунеб бугеб: «Ла туфтахӀу ддунья гӀала ахӀадин», цониги чиясе Аллагьас дуниял кьоларила къавмалъе, «илла алкъаллагьу байнагьумул гӀадавата вал багъдаа ила явмил къияма». Къиямасеб къо щвезегӀан цоцазда гьоркьоб тушманлъи ццин бахъи гьабун гуруг. Ва гьелъие мисал къварагӀанани гьаб Хасавюрталдаса кӀудияб гьелъие мисал щиб букӀин? КӀалъаларел вацал, кӀалъаларел яцал, азарго батӀаяб чури-чурпа гьоркьоб, киналго ресалдаги ругел, амма рес букӀия цоцаде аскӀореги риччадул гьечӀел. Дунищ къунчӀалевилан вац къунчӀуларев, дунищ къунчӀалевилан гьав цуяв вац къунчӀуларев, дунищ къунчӀалейилан яц къунчӀуларел, киназухъго гӀарац бугелъидал доб пунцӀараб шар буржанхъилеб букӀулеб киниги, кинасего вуржанхъизе къварагӀун вуго цунигиясе ГӀабдуллагь, Аллагьасул лагъ абун вукӀизе бокьун гьечӀеб. Цинги цоцазда рихьилищ нилъ? Рихьуларелъидалха. Амма чиясда лъазе ккола, бищун къварагӀараб къуялъ жинда гӀагарав гурони чи ватуларелъ. Гьелъ Инхус ГӀали-хӀажиясул рагӀаби ккола, рахӀимагьуллагь, нилъер чияр чи лъазе чи чӀвачӀеб кьал ккаги, кьибилалъул хӀал лъазе холареб унти ккагийин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Силату рахӀим, гӀагарлъи нилъеца бухьизабураб заманалъ, бухьизабураб заманалъ, Аллагьас гьел гӀадамазул гӀумру хала гьабулилан хъвадулеб бу. Ал-Имамул Бухарияс Ал-Адабул Муфрад абулеб тӀехьалда рехсулеб ккола: «Инна рахӀмата ла танзилу гӀала къавмин фигьим къатӀигӀу рахӀим». Аллагьасул рахъалдасан бугеб рахӀмат рещтӀуларила къавмалда тӀаде, гьезда гьоркьоб гӀагарлъи къутӀизабурав чи вугев. Жакъа гьел гӀемерал руго нилъеда гьоркьоб. Ниж цо нухъ гӀараб каналалъухъ балагьидал, дуба букӀана гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхел гьабиялъул темайинаб. Цинги телефоналъ ахӀун бачӀана Риязалда вугев гӀадамал чурулев чияс. Гъос бицана лъикӀаб къиса, цо жаназа бусун гӀемерал гӀадамал рачӀанила. Цинги цуяс абунила жинда гъол жаназаби чурулев чияс бицулеб буго. Гьеб жаназа чуридал гьелъул гьумер бахчизегӀан жиндие цо кӀиго-лъабго минуталъ ихтияр кьейин жиндие гьеб жаназаялъухъ балагьизе. Жинца ахӀанила гъов чи чурун лъугӀидал. ТӀадеги къулун, 15-20 минуталъ гӀуданила гъов чи гъов жаназаялде тӀаде. Гъосул магӀица гъоб хвараб жаназаялъул гьумер биччизабун букӀанила. Жинца абунила гъосда: «Дур гьав щивин кколев?» Гъос абунила: «Гьав жиндир вац вугин, 17-17 суна жал барщун рукӀарал. Жакъа щиб кьелеб гъосие гӀудия? Кьезе жо бугебила?» ГьечӀеблъидалха. Жакъа гьеб дунияла щив чиясе кьелеб яц-вацазда гьоркьоб гьуинлъиги гьечӀого? Щиб гӀатӀилъи чиясул букӀинеб? Щиб эркенлъи чиясул букӀинеб? Щиб гьел чиясе кьелеб? Дуниялалъул рукъубги рахӀат щиб букӀинеб, бищун гӀагарал чи, эбелалъул тӀунчӀо рукъудасан цо бакӀалда гӀумру гьабурал гьаб дуниялалъул рукъу рачӀизегӀан махӀ рекъоларел гъозул, гьаб дуниялалъул рукъубги махӀ рекъелищ щивгун? Щиб баракат лъелеб? Хвараб заманаялъги Аллагьас гъозие мугӀрул гӀадинасел кираби кьелищ? Аллагьас силату рахӀим Къуръаналда гӀагарлъи цӀуни чанго бакӀалда рехсунги букӀун бугеб хӀалалъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьединанго балагьал тӀаде рачӀиялъе сабаб ккола гӀукъукъул валидайни, эбел-инсуе гӀакъуба кье. Жакъа къуялъ нилъеда гьебги гӀемер бихьул. Лъида ккелеб Дагъистаналда чанго бакӀалда дом престарелых букӀинин абун? Ракъарал нилъер умумуз цониги чи жодор замане жодоца хасса бакӀалде витӀичӀо хьихьиз. Амма ресукълъи букӀана жодор. Нилъер гӀадин хириял холалги гъозул рукӀичӀо. Нилъер гӀадин хириял кухонный мебелалги гъозул рукӀичӀо. Нилъер гӀадин хириял рекӀулел машинабиги гъозул рукӀичӀо. Щиб кьелеб гьеб миллионал кьурал кухонный мебелаз жал гӀезарурал эбел-инсуе хинкъан бажарулареб? Щиб кьелеб гьелъха? Гьелъ материя, хӀакъикъаталда гьеб ккола инсан лагълъун кколеб жух. Гьелъ инсан гьавула бешани гьведе свериз, я эбел-эмен рихьизе толарев, я гӀагарлъи вихьизе толарев, я диналъул вац вихьизе толарев, я бусурбанчи вихьизе толарев, цохӀо жо буго гъосда гъолъ вихьизавулев, ФиргӀавница абураб рагӀи дунин абун, гьеб дун абураб рагӀи букӀула гъосул я бечелъи Аллагь чуризегӀан, яги цо хвалил унтиги чӀван тухтерас я больницаялдаса нахъе кьезегӀан. Гьеб маха гъов лъугьула жиндир хъатикь гӀемерал акцияби ругев чиясул мисал, амма акциябазул срок лъугӀарав. Гьединал гӀемерал олигархал лъала нижеда, жал дуниял тун арал, амма жодое миллионаз щибго пайда гьабичӀ. Единственный жодое батизе бугеб жо жодоца абураб лъикӀлъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижего цояс бицулеб бу, Кизилюрталда дом престарелыхалда чи вугоанила щуго ясиги. Щуго яс, щуго ясалъул лъималги рукӀинарищ? Гьаниб гӀайиб цуя рахъалдасан умумуздаги букӀул. Щайин абунани, нужеда ал-Имаму ШафигӀи лъималаз дом престарелыхалде кьунил рагӀанищ? Ал-Имаму АхӀмад кьунилан рагӀанищ? Ал-Имаму Малик кьунилан рагӀанищ? Дагъистаналъул цониги гӀалимчи кьунилан рагӀанищ? Нилъеца гъол лъималазда жаниб Аллагьасукьа хӀинкъиги лъечӀеб заманаялъ, гьарура маха нилъеца гъозие соскаги кьунани, эбелалъул кереналдаса гъоб батӀа гьабун, ва гьединанго эбелалъул хӀанин, гъолъул эбелалъул гурхӀи гъоб лъимада бихьизеги течӀунани, эбелалъул гъоб лъимаца кинаб гьабилеб адаб-хӀурмат эбелалдаги лъимадаги гьоркьоб связь къутӀун бугема. Нижеда цо къуялъ нижерго внукасда, васасул васасда аскӀоб гурделъун бихьана эбелалъул гьанже гьабун ункъо-щуго моцӀ гурун гьечӀеб. Неца абулев гьаб гурде щай аскӀоб лъураб жуйнав. Нижеда абулеб буго гъура рукӀараз гьеб гурде бугила гъосда эбелалъул махӀ чӀвайдал эбел аскӀу йигейин абун кьижулилаго. Эбел аскӀу йигейин абун. Гьелъ нилъеда бихьула Юсуф гӀалайгьиссаламас Египеталдаса битӀана гурде жиндир вацасухъ Шамалъ ракьалда вугев Якъуб гӀалайгьиссаламасул гьурмаде тӀаде рехизе. Чанго расстояниялъ рикӀкӀадасан Якъубица абула жиндайила Юсуф гӀалайгьиссаламасул махӀ чӀвалев бугинав. Нилъеда бихьула гьве овчарка бусанани, гьев овчаркаца жив-жив чиясул махӀ батӀа абула, абула гури. Нилъеца гъов лъимада эбелалъул махӀги чӀвазе течӀеб заманиялъ, инсул тарбияги гъов лъимаде щвечӀеб заманиялъ, цинги гъов лъимадаги тӀубан гӀайиб гьабизе бакӀ нилъеда батуларуше, фундамент жагъал лъара махалъ рес гьечӀо крыша кьватӀичӀого, доб крыша кьватӀара маха рес букӀуларо мина гӀеккечӀого. Гьеб буго умумузда лъазе кколеб жо. Кидаго умумул, дол цоцере рукӀарал агьлу-суффа аварагасул заманиялъ 24 сагӀаталъ Аллагь рехсулел рукӀарал киниги, 24 сагӀаталъ гъурущ-гъурущ бачунги чиясе талихӀ букӀула. БитӀараб бу дуниял чиясе къварагӀула гъо малаиклъун гьанив гьечӀевлъидал. Амма хӀайванлъун вукӀине бегьуларо руссуналъул гурони ургъел гьечӀев. Гьеб лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан, руссун бицаталъув чехьалъ цӀан улеб чанги хӀайван буго бичасул рухьдулъ, балкан бицаталъул квачӀал ритӀулел калбул гӀакъуразул цӀун бугеб дуниял ай къватӀир къутӀарал гьвабазул абун, гьел хӀайванал гьваби гӀадинан, бусурбанчи вукӀизе рекъели жинда цӀар АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар бугев. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ эбел-инсул адаб гьаби. Нилъеца гъозие тарбия кье берцинаб куцалъ. Гьединго нилъеца эбел-эмен ругеб бакӀалда гьаракь бурхунгутӀи, нилъеца гъодинан тарбия гъозие кьунани, кина гъол лъугьулел. Гъол лъугьула дов МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь гӀадинасев. Жиндир авал инсуца гьитӀинав чи жив вачарав кверги ккун Бадруддин ХӀасанил мадрасалде. Жинца бицунеб бугеб, инсуца жинда радалисала къват лъухьулев чиги вихьизавун абунила: «Дуе, дир вас, талихӀ гьаб хӀалтӀудалъун букӀараб анани, ТӀадегӀанлъи, жинца мун гьасда аскӀов хӀалтӀизеги лъун жив рукъун нахъвуссизе вукӀ. Жинда дуе талихӀ бихьулеб гьечӀо дин лъазабиялъулъ гуруг. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, халабун: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи бокьун, диналъулъ бичӀчӀи кьелил, абичӀо зелёный базаралда кӀудияб тукан кьелин абун. Жакъа Хасавюрталда букӀинарищха, мун кин вугев, зелёный базаралда вуго жив. Яги махху базаралда вуго жив, щиб базаралда вукӀани щив гъов инсан жив гьечӀунани, инсан гьечӀунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас инсуца гъувалъуна. КӀудияв гӀалимчи вахъун хадуб профессор, дуниялалдаго машгьурав, жинца бицулеб буго, ай, цинги гъов дарсал кьулев вукӀараб Аллазикъиялъул кӀудияб университеталъул деканас бицулеб буго. Цо къоялъ гъов жинца жиндихъего ахӀанила маркӀачӀудаса хадуб. Гьанже дова вугев кӀудияв хӀаким гъов. Къасе инсуца ахӀун бачӀанила гъосухъе. Щибго жо гъос абичӀила инсуда. «سمعا وطاعة يا والدي», жо духъ гӀенеккула, дуе мутӀигӀав вуго. Уп абичӀого нахъвуссанила гъов, инсуца нахъвуссун вачӀайин абун. Нилъер ахӀанани щибила абилеб? Эмен, дунха гьанив кӀудияв начальник вугев. Эмен, гьасдасаха нилъее гӀемер жо щвезе рес бугеб. Эмен, гьанже дица асда щибилан абилеб. Эмен, гьеб жо хадуб бегьуларищ? Эмен, гьадинан бегьуларищ? Нилъер гӀемераб бицулеб хабар букӀизе буще, щегурелъидал нилъ тарбиялъул рахъалъ лъедечӀел рукӀиналъ. ЛъедечӀел рукӀиналъха. Гьелъ гъос жиндие дарс кьураб, тарбия кьураб куц бицулаго, дарсида бицулеб ккола, анкьго сон барав чиясда жинда Къуръан рагӀалде щвезегӀан цӀализе лъайдал, мадугьалихъ йикӀарай цо херай гӀаданалдасан, инсуца гъолъие лъабгойищ щугойищ рекӀеда гьечӀо меседил гъурущ кьунила, гӀемерав вухиялъ, гъов къоялъ гӀадин жинда эмен вухаравги лъаларила, амма жинда лъалила инсуе гъоб букӀинчӀеблъи жиндиего гъоб гӀарац. Гьединанго цоги гъос абулеб буго, жив эбелалда аскӀов инсуца гӀемер толароанила, эбелалъул унусат цӀулъи бусичӀого букӀизе жиндаго цадахъ музадаги чӀван хӀалтӀуде вачуланил. Гьелъ гъол лъималазе тарбия кьезе ккола. Бищун кӀудияб бечелъи ккола лъималазе тарбия. ГӀарацги кьун наркоманал рахъизарун гуро гъозул. ГӀарацги кьун гъозул саяхъал рахъизарун гуро гъозул, гъоцу бамалас гӀебеде сентӀеле рукӀулел. ГӀарацги кьун жагьилав вахъизавун гуро гъосун, кьун-кьун гӀарацги гъосиеха, цинги кагъталги хӀадурун, гъосул чи вахъизави гъосул. Тарбия кье гъосе, маххаби гъоб лъикӀаб хӀаласан лъедерараб, бокьараб къуя диналде тӀадеги жив вугев, ватӀаналде тӀадеги къу ккедал къубур хулев жив гьечӀого вукӀине чадихъ, гьединго жив гьечӀого вукӀине къувас гьечӀеб учузаб жуялъухъ, динги жиндир ватӀанги жинца бичулелъул. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Тарбия, гьелъ нижер гьари буго нужеца нужер лъималазе тарбия кьейин абун. Лъимал гьариялъул бицани, тӀукӀаб жо абуларо, гьа, Аллагьас хьихьулинел. БитӀараб буго, дов Аллагьас дол хьихьилин абун Къуръаналда Аллагьас рехсун буго, амма тарбия кьезе Аллагьас рехсун гьечӀо, доб Аллагьас хьихьилилан Аллагьас жинде тӀаде бусараб гъурщиде мун векерахъдичӀого, Аллагьас тӀаде бусичӀеб тарбиялде ще мун векерахъдуларев? Гурищха? Щибха кколеб эбел-инсул? Ридала, ри инегӀан гӀетӀги бацӀцӀун, кӀурбузги кванан, хъутаналда магӀарда, жинца херги бецун, рукъу букьуб кӀучул кӀучараб жинда гӀака хер базеги лъин тӀезеги. Жив нахъвуссун вачӀидал камазал цӀун-цӀундаб херги бусун букьуб хун батул. Гьебго жо лъималаздаги ккеларищ? ТӀукӀа чӀечӀого поездка бахъ сверулев эменги, рукъу рехун тарал лъималги, хадув цинги гъодинал гъол лъимал гӀедал гӀарац щун эмен вихьичӀого, Щиб адаб-хӀурмат умумуздаги лъималаздаги гьоркьоб букӀин? Щиб бухьен букӀинеб гъозда гьоркьоб? Гьеле кантӀизе ккеларищ умумул? Цинги гъол дом престарелыхалда гъол чи рихьидал, интернеталда гъолги лъедал, гьал цуяз кьула гъосул лъималила щалилего кинилего. Гьал цуял щалилего кинилего битӀараб буго, кинал ругониги умумул кьезе бегьилищ? Къуръаналда жаниб бугелъидал капурал ругониги, эбел-инсул адаб тугейин абун, эбел-инсудехун уп абураб рагӀицин абугейин абун, амма эбел-инсудаги кӀучезе бегьилищ жодоца кьезе кколеб хӀакъ, лъималазда кӀучезе бегьулареб киниг? Гьеб хал гьабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда гьанисан тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьединанго балагьал тӀаде рещтӀиялъе сабаб ккола бусурбабазда гӀайибал чӀвай. Бусурбаби какизе лъугьи, бусурбабазул диниял жал махсараде кквезе лъугьи, гьеб ккола дин махсараде ккве. Исламияб дин гьеб гьечӀо дица лъураб жо. Исламияб дин гьечӀо яги гьав Герейханица лъураб жо. Исламияб дин гьечӀо дуванив ГӀали ГӀумарица лъураб жо. Нилъеда бихьана хӀукуматалъул бетӀерасгицин цо къуялъ абураб рагӀи, цо пуланаб хӀукмуялъул цӀехедал этани аят из Корана хисизе бегьулареб. Гурищха? Гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб аят лъиего хисизе ихтияр гьечӀеб. Жакъа къуялде щвезегӀан чан хӀаким вахъичӀев, чан бетӀер вахъичӀев, цунигияз жиб хисулареб, цӀунилин Аллагь жиндаго тӀаде бусараб жо. Жиндаго тӀаде бусараб жо. Гьелъ гъоб нилъеца махсараде ккве, гьеб ккола дин махсараде ккве. Дин махсараде ккурав чиясда Аллагьас талихӀ лъулар. Кидавцин лъулар. Нижеда рекӀедаса уларо коммунистазул заманиялъ хьаргаби букӀараб сход абун гьабураб жо доб заманиялъ диниял чи какун. Диниял чи какун. КӀикӀуниб гьабуралъул нижер эменги вукӀарав газетала вахъун какун, динияв чийил гьабила добил гӀемер жо букӀинарищ рикӀкӀунеб. Цинги хьаргаби вукӀана камилал гӀадамасан чи ТӀалхӀатинав. Берун камилал гӀадамасан чи, аварагасухъ гӀашикъазул цуявлъун жив рикӀкӀулев вукӀарав. Досда абу, ТӀалхӀат, дуца цо дугӀаги щай гьабичӀеб абун, гъос абула, жиндир дугӀа гьабуниги гьабичӀониги Аллагьасда кинабго бихьулеб букӀанинав. ЧӀехӀияз дидаго бицулел рагӀана, дун гьитӀинав чи вукӀана доб заманиялъ, лъабго чи вукӀанила дозул. Гьадав лъабго чи цуяв живго жинцаго чӀванила речӀчӀун таманчаги. Цуяв хӀажат бачӀичӀого бачӀизе кколеб бакӀалдасан кӀалиса бачӀун хванила. Цуяв дида лъала дов тавбуги гьабун вуссун вукӀана, но вуссаниги, досги лъалги хадуб гурони бачӀо, авария ккун довги чӀвана. Гьелъ Аллагьасул чи вагъизе бегьулар. Аллагьасулъ вагъун чи Аллагьас цинги бергьунги туларо, гьелъ къулеб маха чиясе лъикӀаб кӀалги данде бачун вукӀише, гӀудувги лъун цо къуватас вухулаго гӀемер кӀал къапӀезабун нилъеда лъала щуларелги зарал гъов чиясда цӀикӀкӀун щулелъи. Гурищха? Щуларелги зарал, гӀакъилас абула, я дир вац, кӀалагӀаги данде бачи, гьас мунги тулев гьечӀинан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо, Аллагьасда данде вагъун щив бергьарав? ГӀадил къавмищ бергьараб? Самудил къавмищ бергьараб? ЛутӀил къавмищ бергьараб? ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул къавмищ бергьараб? Муса гӀалайгьиссаламасул къавмищ бергьараб? Къарун ва гьесда релълъаралищ бергьарал? Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда данде вахъарав Абу Жагьл, гьеце цугидал гъолищ бергьарал? Нилъеда лъазе ккола Аллагьасдехун рахъ лъазабун чи бергьуларелъ. Гьединанго балагьал тӀаде рачӀиялъе асбабал ккола инсанас фасалъиялъул агьлуялъе квер бакъараб заманалъ. Фасалъи абулеб буго, квер бакъулеб буго. Анаша буго цо чияс тӀибитӀизабулеб. Гъосул баригалъун вуго, гурищха, по ихним понятиям абула баригайилан. Гурищха, щив вацав баригайилан унеца азда. Цинги гъоб алуялъ. Баригайилаха гъоб распространять гьавулев чи гурищха? Барига. Ниж магӀарухъе улаго цо гӀуру рагӀалда рещтӀулан лъикӀаб бакӀ букӀана гъовха, магӀарухъ цо бакӀала цӀар бициларо. ЛъикӀаб условия буги, хадуб цӀагилъун бухӀун батана гъоб. Хадуб бицана нижеда гъобила къалъизегӀан диниял къалъудаса хадуб наркоманал рукӀулин гъуба анекдот бугила русулъ. Нецц абуна, как раз гьей наркоманал къварагӀарав чин хадуб, цо киналги ракӀарун эзул цо собрание гьабизе бегьуларебищин, гурищха? Киналги ракӀарунха. Цингиха. Интересалъе. Гъолгун кӀалъазе. Аллагь цӀунаги нилъ гъозул партияле лъугьиналдасан. Ниж магӀарухъе араб заманиялъ, цо чанго сон лъаралъиялдаги бан, цо нижего цо гӀагарав вугоан кӀиго минутун ахадехун вугев хъалиян бухӀулев. Неца досул цӀарги абун, абуна хехго гьанив вачӀайин абун. ГӀадияс гьитӀинада векерун вачӀинарищха? Неца досда абуна досул цӀарги абун, лейла абун, дунги гьанже магӀарухъе вачӀун вугин, нилъеца цо хӀукму гьабизе кколин, я дун нужер партияле лъугьине кколин, я нуж дир партияле лъугьине кколин. КӀиго партия цо авалалда бегьилищха? КӀиявгоги рикӀкӀадечӀо гӀагарав чи. Гъов гӀулухъанас абуна, дур бетӀерги къулизабун жив дур партияле лъугьинав. Лъаларо лъугьаравищ, лъугьинчӀевищ, Аллагь гӀалам. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Гьелъ нилъеца гъозие кумек гьабизе бегьуларо. ГӀаксалда, нилъеца гъозие кумек гьабизе ккола гъол, гъолдаса руссизаризе. Гъол берцинаб куцалъ цадахъ ккун, гъозие берцинаб вагӀза-насихӀат гьабун, гъоб-гъоб агьлуялдаса тӀвезаризе хӀаракат бахъун. Абу ХӀасан устарас къуддиса сирругьу мактубаталда хъвадулеб Удуратихъ. Удурат, рахӀимагьуллагь, гъасдаса кӀудиявги вукӀарав, амма камилал гӀадамасан, жинда рагӀанила мун, гьекъулдулел хъалияб рухӀулев чигун данчӀвалев данделъулевгин жив цӀакъ вухаравгила диего кеп щвеларищха, вахӀ щибдайинав? Хьул бугила гъозул баракат гьечӀолъи, дуде щвечӀониги дур баракат гъозде щун гъол руссилинав. Гьелъ гъодинаб ситуациял чи жиндаго уверенги вукӀине ккола. Цо кӀиго нухалъ вагӀза абизе гъувеги ун, лъабабил нуха гъозул вождас теркӀезавулев ватун гуроха, цо лъикӀаб доза бугеб жо бухӀизе кьун. Чи вукӀине ккола эхетун бажарулев, гӀурулъ вугев чи хвасаравизе ккани гъов вукӀине ккола вадалаз, кин гъов чи цӀалев, кинаб тактика гъовгун хӀалтӀизабилеб, кин гъов хвасаравилев, кинабго лъалев, ретӀелги бахъун гъосда хадув кӀанцӀулев гуроха, лъимада хадув эбел гӀадинан кӀиялго асарахъеги улеб. Гьеб нилъеда цинги бичӀчӀизе кколеб. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «Ва ла табгъил фасада фил ард», дуца ракьалъул фитна-фасалъи гьабуге, «Инналлагьа ла юхӀиббул муфсидин», Аллагьасе фасалъи гьабулев чи рокьуларин абун. Жакъа порнографический суратал интернеталдалъе фасалъи кколаребищ? Хъизан бичӀчӀав чиясда гъол рихьанани, гъолъ щив инсан Аллагьасде гӀагар гьавизейищ вуго? КъварагӀел гьечӀел роликал гъура жанилъе, гъолъие рекламаби гьари, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо тӀибитӀизаби, хасго интернет жакъа къоялъ букӀигун цадахъ ключевой виртуальный мир жинда абулев, чи къусизеги жинца авулев, витӀун ккезеги жинца авулев. БетӀералъул рахъ букӀа гьесулеб, хӀатӀазул рахъ букӀа, яги рекӀел рахъ букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьединанго хӀарамаб жо кквеялда гӀадатги билълъине бегьуларила. ХӀарамаб жо кквеялда. Нилъее бицана дуниялалъул рукъу тӀоцебе корона абулеб гьаб вирус ккеялъе сабаб кканила гӀункӀкӀал кванай. Нижедаго интернеталда чӀагоял гӀункӀкӀал цуяс кколел рихьараб махалъ лагӀизе бачӀараб хӀал букӀана. ШаргӀалъ гьединаб жо биччаларо. Ще шаргӀалъ хъураб гурони биччалареб, ще гъоби, нахъ буссидал чурукаби, гьаналъ тӀибитӀун чиясе зарал ккечӀого букӀине. Жакъа нилъеца щибха абулеб? гӀарац хиралъиялъ диналдаса, وتحبون المال حبا جما, абухъе нужее дуниял бокьула кутакаб бокьиялъ. Нижеего цояс бицулеб буго, откормада боцӀилъулеб бугила, хъвезе заман щвараб маха цо анкьица почкаби рухулеб буго хӀайваналъул, почкаби хвезе рукӀиз. Цинги гъоб улеб буго гьаналъе гъоб кинабниги жидкость, кӀваш, кинабго жо. Нижеего цояс бицулеб буго, базаралдаса бусараб гьан холодильникалда лъедал чапун ине бугила кӀвашун махӀалаги бус. Бейлищ гьеб жо хӀалтӀизабиз? ГӀарац. Главный жо буго жакъа кинав чиясе хехго гӀарац къваран. Щиб гьабизе? Яс русасе кьулаго банкетный зал аски гьабизе кколелъидал. Цебе нилъер улбузул банкетный залал рукӀулароан. Васасеги гъо гьабизе кколелъидал, гӀадамаз щибилан абилеб гьанже, гӀарац гьечӀев чилиланищ абила гӀадамаз? Гьанже гӀадамаз абулеб жоялъе гӀоло щибха гьабилеб? Щиб гьабилеб? Кинабго ретӀелги бахъун гъозда цеве щвела узиял гӀадин, уй, гъоз веццизе вукӀиз. Аллагьас щибилан абулеб цӀехезе ккеларищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щибилан абулеб цӀехезе ккеларищ? Ясалда цӀар ФатӀимат бугеб махалъ, радияллагьу гӀангьа, дой ФатӀимат киндай кьуна жиндир бищун хирияй жиндир яс, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хӀакъалъулъ абурай: мун вуххизавурас живги вуххизавулел, мун пашман гьавурас живги пашман гьавулел. Жиндир ай гьанал кесек йигила гьейин абурай. Кин аварагас дой кьурай? Ва кин аварагасул яс ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, ячарай? Кин ГӀусман асхӀабасе кьурай, кин ГӀусман асхӀабас ячарай? ГӀусман асхӀаб бечедав чи вукӀана жакъа Хасавюрталда вугев бокьарав бечедав чиясдаса. Гурони 1000 варани, гьединанго чанго азарго динар-диргьамал гъазватул гӀусраялъул къуялъ, Табукалъул къуялъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кварчӀани мискинчияс бали, кидавцин балар, досда лъана дов кибе хвезабизе кколеван. Амма нилъеда лъаларо дов кибе хвезабиледаван. Цо дагӀваталъе, диналъе цо жо абунани абула, кепкал гурони дов факъирасухъеги рахъизе щоларо, минаялда стройка бугилаха жиндир илеб, лъицайилего бачӀизе кколеб, бачӀара махайла, тара махайла, стройка ара махалъила, эб щибилего басрия бегьуларищ, киналего бегьуларищ, гьеб тӀунтӀун бицулев бихьинчи вукӀизе бегьули? Я. Бегьули бегьуларила? Чиясул къартӀ букӀиз ккола. Чи вуго яхӀалъги намусалъги авулев чих. Шанс чиясе кидавги букӀулар. Коммунистал заманаялъ бечедал директор совхозазе шансал рукӀана гьаричӀо, тӀаде рачӀараз бахъунда буцӀцӀиги бакъала тана зудур русул гӀавудахъ дулев гьаби гӀадина. Хадубги хисулеб жо аб дуниял, къасе ругьизегӀан хисулеб жо аб. Эбила къасе ругьизегӀан курс доллара ана 81 бурт. Гьадинан хьвагӀизабула асхъоб цин-цин, хадуб гьадин гьенкьезеги гьабула, доб цо цӀалкӀу абуле киниги, цӀалкӀулеб маха чӀужуялъ хъатине жаниб киналго ращалъиз. Аллагьасул низам букӀула. БуцӀцӀи щварав чиясухъ буцӀцӀи хутӀулеб букӀаран, монголазухъ хутӀун букӀулан буцӀцӀи, жакъаги нилъ монголазда гъоркь рукӀинан. Жакъа нилъеда бихьула Чингисханил ватӀан кин бугеб. Гьадин сверулеб букӀулеб жо аб дуниял, жакъа гьаниб цӀад, Хасавюрталда, метер Махачкалада, сейса магӀарухъ, лумейса дуба, гьадин хьвадулеб жо Аллагьасул низамха. Аллагьасул низамалда цадахъ хьвадизе ккола гӀакълу бугев чи. Цо батӀехъа чӀвараб, бетӀер сверараб чахъу гӀадин цо дова батӀехъа чӀезавун гуроха. Вехьас бачулеб куцалъ хьвадулеб бугони доб чахъу, доб чахъу кьаралъун гурони мискинлъуларо. Мискинлъулеви? Мискинлъуларо. Амма живго батӀехъа чӀанани гъов, я вехьасухъ гӀенеккинчӀого, яги вехьасда цевегосухъ гӀенеккичӀого, я бацӀица чӀвала доб, яги кьурулъавду буртула доб, яги хъирис бала дола, яги хӀалакълъула дох. Гьелъие кӀудияб гӀакълу къварагӀулеви? Гьелъие кӀудияб гӀакълу къварагӀулар, гьеб жо хӀайваналагицин лъала. ХӀайваналагицин лъала. Гьелъ нилъеца нужее гьаб гьаниб тулеб буго, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб третий часть гьалъул интернеталдасан нужеда батила хвезе кватӀанани, Гьел балагьал рещтӀиялъе ругел хӀикматал, щиб бугеб гьелъие хӀикмат ва гьел балагьал нахъе ине кканани щиб гьабизеги ккулеб. По пунктам нилъеца бицизе бугеб, кин гьел балагьал рухилел, гъура Восточный базаралдаса къандалъаби кадушкаялъул русу нахъалъун балагь бурхулищ, бурхуларищ? Яги гречкадуллъун балагь бурхулеб къагӀида буго. Гьеб къагӀида нилъер умумузул дарсил авалалда бицараб салатул истискъалда дугӀа гьабун, хӀелун гӀудун, къабуллъичӀеб маха гӀурухъе ун чурдун кӀиабизе гӀудун. Хадубги нахъеги гӀудун. Гьев цо валияс абуна, жакъа доб салатул истискъа букӀуларин абун дос. Щейла, домаха умумузул доб хӀели гьари букӀанила рекӀелъан угьдилеб, дозда лъалаанила цӀад бачӀуни, жалги лъималги ракъуца хулелъи, дозе баччулеб ханжу букӀичӀила КамАЗа Ставрополалдаса Краснодаралдаса. Жакъа цӀад гьаризе дибирас абунани, цо лъабго херав чиги вачӀула, хӀалтӀудинчӀо хутӀарав цо маладойги вачӀула, хутӀанщинав ула санаториялде яги ралъдал-рагӀалде чурдезе. Ще гурелъидал гъосул рукъу щуго ханжу бугема, дибирасул салату истискъа гъосие щиб абизе? Гурищха? Аллагьас Къурандалги абулев, жинца хӀеларав гьарарав чиясул дугӀаялъе жаваб гьабулинав. Нилъер къварагӀун буго гьеб гьабизе. КагӀан гӀемера нилъеца къандалъаби нахъе лъуниги, Аллагьасул буял гӀемералу, корона гуреб, марона гуреб, нусго батӀияб унти Аллагьас тӀаде тӀамизе бегьула, сундаго нахъ чӀвазе кӀоларебгиха. Ще, Аллагьасул хӀукму-къадар Аллагьасде руссиялъ гурони нахъ чӀваларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, иншааллагьу тагӀала, хутӀаралда нилъеца бицизе буго кин гьеб бурхилеб, гьелъие бугеб хӀикмат щиб, Аллагьас нилъее гӀумруги чӀавуги танани, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.